Qué delicioso plato típico es el que estamos presentando en esta pantalla. Nos referimos al delicioso y exquisito chiriuchu cusqueño, que contiene diversas cosas, canchitas, su quesito, y diversas especies. Muy bien, bienvenidos amigos, esto es Quesguarrimaininchis. El día de hoy vamos a seguir aprendiendo nuestro idioma quechua y hoy día vamos a aprender el morfema Q. Sí, así es, la Q en la parte final agregado a cualquier palabra, que equivaldría a la preposición de o del. Bueno, vamos a primero mencionar algunas especificaciones importantes que tienes que considerar. Normalmente este morfema Q funciona con sustantivos comunes o propios. Cuando la palabra termina en vocal se le agrega Q, que equivaldría a la preposición de. Pero si la palabra termina en consonante, tendríamos que agregarle la terminación pa. Muy bien, que equivaldría también a la de. Entonces, el día de hoy vamos a aprender dos morfemas, el morfema Q y también el morfema pa, que sirve para consonantes. A ver, veamos. Pedro es un nombre propio y termina en vocal. Y si yo quiero decir de Pedro, tendría que decir Pedro. También es aceptable decir Pedro. O sea, es de Pedro. Muy bien, veamos. Sicuanig. Quiere decir de Sicuani. Recordemos en este caso que Sicuani termina también en vocal y esto quiere decir que se le agrega el morfema Q. Veamos la tercera palabra. Atuj, zorro. Atuj, que termina en consonante, habría que analizar, ¿le agregamos la Q o le agregamos la pa? Bueno, es sencillo, le agregamos el morfema pa. Tendríamos que decir atujpa, del zorro. Muy bien. Warmig, vocal, sería warmig, de la mujer. Ahora este delicioso plato con el que hemos empezado, Cusco, que quiere decir del Cusco. Muy bien, hasta aquí llegamos con este pequeño microprograma. No te olvides de seguir sintonizándonos a través de las redes sociales y compartir este contenido. Si es tu primera vez, te invito a suscribirte al canal de YouTube Quesguarrimaininchis. Tenemos una gran cantidad de videos ya publicados con este mismo formato. Muchas gracias amigos. Nocabanca Tupac Kunanchis, Tinku Kunanchis Camañ. Piña, hasta Juan Parlarizon.